Om Swastiastu. Titiang ngangganin puniki semeton penyuluh bahasa Bali, Dinas Pendidikan Provinsi Bali. Utamanyane sane polih amongan puniki ring wewidangan Kecamatan Kuta. Titiang Wayan Warsa, sane polih amongan ring Lurah Legian, puniki semeton titiang, Kadek Swakana, sane polih amongan ring Kelurahan Seminyak, puniki Wayan Oktavitin, sane polih amongan ring Kelurahan Kuta, sapunika taler ring Kelurahan Kedonganan wenten Ida, titiang Eka Ilian. Ring galah puniki, titiang ngawéntenang parikrama konservasi identifikasi lontar magenah ring jero dané, Jero Mangku Nyoman Utama, mungguing lontar-lontar puniki wénten tamian, taler wénten lontar sané kasurat olih dané Jero Mangku. Raganané boya tios, satiosan pinaka pamangku puniki ring Désa Adat Kuta, taler pinaka dadi taler pragina topéng, alang, sané sampun kalotrah puniki. Pinaka seniman, taler anggén titiang panglingsir, ring kepala puniki, titiang ngamargiang konservasi riki, tetamian, utamanyane, pidabdab puniki wantah makacihna titiang pinaka penyuluh, nyarengin pidabdab saking Manggala Praja, ngrajegang sapisanan ngawediang sane kabaos seni budaya, makutamanipun sane kawasta basa, sastra, lan aksara Bali. Nika sane kabaos pisan. Lali titiang nunas raga pangampura, menawi ring sajeroning pamargi puniki, wénten teman ring arsa, keluarga, titiang nunas raga pangampura. Tur tan lali titiang lungsur bos, dane, sida, misian titiang, warah-warah, pinaka support nuntun titiang keturunan puniki, kalau wénten anggén titiang sempat siku-siku, sedang pisan, napi sane mabuat puniki, mangda prasida krama Bali utamanyane. Tur semeton ring wewidangan Kecamatan Kuta sane maduwe lontar tetamian sane patut kapapira, titiang saking penyuluh basa Bali misadia puniki pacang nedun ring soang-soang puri jero griya mamargiang konservasi lan identifikasi manut sekali pamargi. Nah, wantah sapunika titiang prasida nagingin, kakirangipun titiang lungsur agung rena pangampura. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih, titiang mawasta Dane Mangku Nyoman Budi Utama, sane magenah riki ring lingkungan Anyar Kuta utawi ring Banjar Anyar, Gang 5000F. Kapertama, titiang ngaturang angayu bagia tur maning suksmaning manah ring panyuluh basa Bali sane wenten ring wewidangan Kecamatan Kuta. Napi mawinan kinten, riantukan program pemerintah Provinsi Bali puniki becik pisan jagi anggen nglestariang kawentenan tetamian-tetamian sane ring magenah ring sajeroning lontar. Riantukan pelestarian lontar puniki wénten sampun sané agak modern ring sajeroning pelestarian lontar punika, wénten obat-obatan sané anggén jagi ngamecikang turmaning mamelihara kawéntenan lontar tetamian lan sané kacurat mangkin puniki. Titiang riantukan wenang ring sajeroning kawéntenan tetamian duéné ring Bali, ring sajeroning aksara Bali puniki, titiang nami kawéntenan lontar, turmaning titiang taler nyurat kirang langkungipun janten ten ngrenanin sang sané ngwacén, sang sané nureksa tetulisan titiang, kémaon wantah dados wacén manten. Prasida antuk ngwacén. Niki program kadi apuniki perlu gumanti nyayan-nyayan dina ditingkatkan utawi mangda program niki ten putus ring tengahing margi. Mangda janten pelestarian aksara Bali sané wénten ring sajebag jagat Bali puniki nyayan-nyayan kawenengin antuk iraga ring Bali puniki, khususnyané ring lahir ring Bali sané maagama kawéntenan agama Hindu di Bali. Turmaning titiang nyekedah pisan nyayan-nyayan kapungkur puniki umat utawi masyarakat Bali mangda wenang seneng ring sajeroning kawéntenan aksara sané sampun katami tur sampun kacumawisan antuk lingsir-lingsir duéné, wastu napi sané dados sesuratan, daging sesuratan ring lontar puniki nyayan-nyayan prasida antuk mlajahin, ngresepang, turmaning nglaksanayang ring sajeroning iraga maagama Hindu ring Bali. Riantukan aksara Bali niki mautama pisan ring sajeroning iraga di Bali nglaksanayang parikrama kramaning wong Bali, punika taler janten pisan ring sajeroning agama Hindu, lontar-lontar puniki daging-daging kawéntenan parikrama iraga maagama. Janten pisan kapatutané mangda sayan-sayan kawenengin, kasenengin antuk alit-alit duéné kawekas, wastu prasida iraga Bali niki sida mabasa Bali lan nulis antuk aksara Bali. Nah, nika. Mangda wénten program puniki saking pemerintah dilestarikan dan diteruskan merupakan ketetapan aturan-aturan pemerintah sané ngawidangin kawéntenan kebudayaan, khususnya budaya Bali ring jagat Bali puniki. Nah, nika prasida antuk titiang matur majeng ring panyuluh punika taler ring Ida Dané semeton Bali sareng sami, utamané pisan ring murdan jagat Bali, Bapak Gubernur wekasan mangda tetep melestarikan pemeliharaan pusaka-pusaka sané marupa lontar puniki. Inggih, kadi asapunika titiang angayubagia tur maning ngaturang suksma tan sapira majeng ring program puniki, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Tiang nyarengin semeton saking tim Penyuluh Basa Bali Provinsi Bali. Prasida raris ngaturang ayah ring sajeroning pacang ngwerdiang awi-awian para panglingsir drué sané marupa lontar-lontar kuno. Dumadak ayah-ayah puniki prasida raris ngupahayu ring sajeroning lontar-lontar sané sampun wénten. Kadi asapunika taler dumadak lontar-lontar sané kadi asapuniki prasida werdi, prasida katami lantur olih para alit-alit druéné, gumanti prasida kanggén dasar ngajegang agama Hindu druéné. Pamekas majeng ring Ida Dané sareng sami, pamargi sané kadi asapuniki banget acepang titiang ring Ida Dané sareng sami sané wénten ngamong lontar awi-awian para panglingsir druéné, gumantinipun prasida raris kalestariang. Wantah kadi asapunika, atur suksma manah titiang, dumadak wénten pikenohipun. Om Santi, Santi, Santi.